Musibah kebakaran yang terjadi di Sekolah Dasar Negeri Melayu 5 Banjarmasin tentunya sangat mengganggu peserta didik dalam proses belajar mengajar. Karena akibat musibah yang terjadi dini hari Senin 22 Juli 2024 sekitar pukul 3 waktu Indonesia Tengah yang telah menghanguskan enam ruangan kelas serta pos jaga keamanan ini membuat peserta didik diliburkan sementara. Musibah kebakaran yang terjadi di Sekolah Dasar Negeri Melayu 5 Banjarmasin tentunya sangat mengganggu peserta didik dalam proses belajar mengajar. Karena akibat musibah yang terjadi dini hari Senin 22 Juli 2024 sekitar pukul 3.00 WITA yang telah menghanguskan enam ruangan kelas serta pos jaga keamanan ini membuat peserta didik diliburkan sementara. Wakil Ketua DPRD Banjarmasin Muhammad Yamin di sela-sela melakukan pemantauan di sekolah yang berada di kawasan Jalan Veteran, Gang Sempati, RT 17, Kelurahan Melayu, Banjarmasin Tengah, wayah takuni Prima TV jelang tengah hari Minggu 28 Juli 2024 memadahkan, sekolah ini seminggu setelah terjadinya musibah kebakaran belum jua dibersihkan. Sementara peserta didik rencananya mulai kembali aktif belajar pada hari Senin 29 Juli 2024. Sementara pecahan kaca serta sisa barang yang terbakar masih menumpuk di halaman sekolah. Tentunya, ujar bakal calon wali kota Banjarmasin ini, sangat membahayakan bagi peserta didik. Supaya proses belajar ini kada terganggu, maka dirinya, ujar Muhammad Yamin, mengerahkan puluhan relawan untuk membersihkan tempat tersebut. Muhammad Yamin menyatakan akan menganggarkan pembangunan sekolah ini dalam APBD Banjarmasin wan membangunnya bertingkat, sehingga sekolah ini nantinya akan memiliki halaman yang sangat luas. Ya, kita berharap bangunan ini juga sudah ke depan harus kita bangun dengan APBD mungkin bangunan yang lebih bagus, biar anak-anak itu bisa belajar dengan nyaman, guru mengajar juga nyaman sebenarnya. Jadi ada semacam di tingkat kaytu kah sekolah itu? Ya, harapan kita dengan kondisi Banjarmasin sangat kecil dan ruangan sekolah juga sangat kecil, maka kita berharapkan memaksimalkan lahan yang kecil untuk dibangun yang lebih maksimal. Artinya kita bangun dua tingkat, namun jadi halamannya bisa buat ada tempat bermain anak-anak, tempat orang anak-anak berolahraga nantinya. Karena bangunan sekolahnya bisa dimaksimalkan. Kan seperti itu. Berarti nanti di perubahan akan diusahakan merenovasi sementara. Bukan diusahakan, diwajibkan di perubahan untuk memasukkan anggaran merenovasi ataupun memperbaiki sementara bangunan sekolah yang ada. Dan kita juga berharap sebenarnya kalau bisa memang dilaksanakan perubahan ini untuk membangunkan, ya kita coba nanti kita diskusikan dengan kepala dinas terkait, dengan stakeholder terkait, untuk apakah memang memungkinkan bisa pembangunan itu dilaksanakan di perubahan. Kalau tidak, ya kita berharap paling tidak untuk direnovasi agar bisa anak-anak sekolah kembali sekolah. Jadi di harapan kita di Murni nanti bukan salah satu keharusan, tapi kewajiban bagi kita untuk memperhatikan dunia pendidikan. Kepala SDN Melayu 5 Banjarmasin Sri Windari menyatakan sangat menyambut baik adanya wacana atau keinginan dari Wakil Ketua DPRD Banjarmasin Muhammad Yamin untuk merenovasi sekolah ini supaya ke depannya proses belajar mengajar menjadi lebih baik. Bangunan, kami tentunya sangat mengharapkan lah direnovasi secepatnya. Ya, secepatnya ya, mungkin nanti siapa pun yang berkenan membantu kami agar kami bisa melaksanakan pembelajaran dengan normal seperti biasanya. Bu, tadi ada saran dari wakil untuk merenov untuk di tingkat itu seperti apa menurut sampian? Iya, Pak Haji Yamin tadi ada mengusulkan kan ini apa, agar bangunan sekolah ini nantinya dibangun dengan dua lantai, karena kata beliau ini agar sekolah sebagai tempat pembelajaran kan akan lebih nyaman dan halaman sekolah lebih luas untuk aktivitas anak-anak dalam bermain. Mungkin kami juga melaksanakan berbagai kegiatan yang di lapangan, itu tentunya kami sangat memudahkan. Musibah kebakaran terjadi di SD Negeri Melayu 5 Banjarmasin ini telah menghanguskan tujuh buah ruangan, di antaranya ruang kepala sekolah, ruang guru, ruang UKS, ruang perpustakaan dengan kondisi rusak berat, serta tiga buah ruangan kelas 1, 2, wan 3 dengan kondisi rusak ringan, hanya terbakar di bagian plafon.